Supaya pajak dibayar, tahun ini diputihkan. Nan katibo kanai dan kanai. Malah baisuak, kalau ado istri nan tak tapakai 3 bulan, tu disita dek negara. Bapak-bapak. Kok iyo jadi tu, ah? Ah, coba. Jadi istri Pak jan sampai ndak Pak pakai, Pak. Dek ambo ndak ado lai, ndak ado nan ka ambo rusuahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وبعث النبيين مبشرين ومنذرين، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Badan Kemakmuran Masjid Raudatul Mukminin, ya, beserta seluruh Bapak pengurus yang telah mengabdikan diri untuk membangun masjid ini, baik pembangunan fisiknya dan pembangunan mentalnya. Pembangunan fisik, kalau kita lihat dulu masjid ini termasuk di kampung saya itu dari papan. Guntiangnyo samo jo guntiang rumah gadang, kucuik ka bawah, kambang ka ateh. Sekarang sudah berdiri masjid, lantai batu, jarajak basi, dan dilengkapi dengan semua fasilitas agar jamaah tentram beribadah di dalamnya. Itu sudah banyak diusahakan oleh Bapak pengurus masjid. Dan yang lebih kita syukuri sekarang, kalau orang mengatakan ekonomi itu payah, tapi sebahagian orang ada yang kaya dan telah banyak beliau itu membuat masjid sendirian. Orang tinggal berjamaah saja ke sana lagi. Jadi, pembangunan fisik masjid itu ndak ada yang salah lagi. Kalau orang ndak mau berjamaah ke dalam, berarti bukan matanya yang buta, bukan telinganya yang buta, tapi hatinya. Ah, saya doakan jamaah yang hadir malam kini, iko ambo ndak yakin jamaah Masjid Raudatul Mukminin sajo. Yo. Ado masjid tetangga, ado musala tetangga. Kalau sudah seramai ini kita di masjid kita masing-masing mendirikan salat subuh, itu baru bisa urang Yahudi kalah. Iya kan? Nah, kiro-kiro baisuak kalau datang awak siko subuah, lai sarami ko jo ko? Ndak, Bapak. Tapi ambo doakan jamaah nan datang malam kini antusias sekali. Ya Allah, masukkanlah jamaah ini ke dalam surga-Mu, ya Allah. Itu doa. Iya kan? Lai ingin ibu-ibu, bapak-bapak masuk surga? Lai lanteh angan masuk narako? Ndak lanteh. Untuk itu, tetaplah kita ramaikan untuk salat berjamaah masjid dan musala yang berada di tempat kita tinggal. Siapa yang akan meramaikan kalau tidak warga di sana? Kemudian yang kita hormati Bapak Wali Nagari se-Kabupaten 50 Kota, kalau datang sadonyo, eh. Tapi nan tak lupo ambo anak ambo ko, Wali Nagari Sungai Naniang. Itu ndak tangguang kaum muslimin, ambo nyo bao makan dulu. Ya kan? Ka rumah urang kamatian laki lo. Ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya kan? Tu takana dek ambo tu. Ya kan? Ha. Ambo kamatian bini. Ya kan? Ha. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, baa urang rusuahnyo kamatian laki jo kamatian bini, ah, tu ditanyo ka urang tu. Iya kan? Ah, baa rusuahnyo, sia nan lah mancubo itu, baru nyo tahu. Kematian anak lain, kematian suami lain, kematian istri lain, kematian ayah bunda lah. Nan intinyo rusuah. Apo mangko rusuah awak? Ambo salo jo pantun ciek lai yo. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Itu kecek urang, buliah awak laruik jo itu? Indak. Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini orang yang sadar bahwa yang dia miliki itu hanya hak pakai. Bukan hak punya. Hak punya semuanya Allah. Ndak ada kita yang punya. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka semua kita dengan keimanan yang kuat bahwa apa yang kita miliki, kita jangan mengatakan mutlak hak kita. Kalau itu diambil oleh Allah, kita ndak akan pernah stres dan kita tidak akan pernah gila. Kenapa? Yang punya semuanya Allah. Kemudian yang saya hormati Bapak Wali Jorong, Bapak Kepala Dusun, Bapak Ketua Bamus, Ketua PKK bagi ibu-ibu yang masih aktif, suaminya jadi pegawai negeri, Dharma Wanita, kemudian ibu-ibu dari Bhayangkara dan suaminya masih aktif di kepolisian, kemudian juga saya hormati Ketua Julo-Julo dan seluruh kita yang hadir, mudah-mudahan menjadi orang yang terhormat di sisi Allah. Amin. Ya Rabb. Juga sangat istimewa para pemuda anak cucu kami. Harapan kami kalian manjadi parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Maka bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, seyogianya yang muda-muda inilah yang akan menggantikan kita. Untuk itu, kepada bapak ibu yang bapak ibu itu usia muda ya, 50 ke bawah, ya kan? Berbahagialah terus berumah tangga, jangan pisah dengan suami, jangan minta cerai kepada suami, bara nan ka padiah iduik. Nah, kita hadapi berdua. Andaikan suami ibu pada saat itu ndak ado karajo lai, tapi dek nyo batangguang jawab, nyo pai maojek. Dapek pitih 90.000, 30 habih untuak bali minyak, 10.000 pambalian pera 10.000. Itu sakarek tu sambanyo. Nyo bao pitih 50 pulang. Diak, iko pancarian awak ari kini. Ibu-ibu yang ibo ka suami, yang taat ka suami, bialah dak. Walaupun pagi makan, sore tiada, baju satu kering di badan, asalkan abang setia kepada saya, hatiku tetap dalam hatimu. Oh. Iya kan? Atu sanang hati suami. Raso disiram aia mawar nan bak diureh pati santan. Ya Allah, sehatkanlah istri saya ini. Selalu binalah dengan baik, ya Allah. Ambo ndak ado baniaik juo kalau co iko istri, ya Allah. Ndak ado ambo baniaik nak manduoinyo. Lai tadanga dek ibu dek micek tu? Ha, itu. Karena apa? Di dalam hidup tidak ada mantan anak. Jadi, kalau anak kita sia-siakan, dengan kita pisah suami, pisah istri, itu akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Bu, Pak, di kampuang ambo di Baso, di lubang-lubang batu, ado sarangga nan gak gadang, nyo iduik. Iya kan? Iduik bakaki banyak. Ha, kalau inyo madok ka Koto Nampek, tu jalannyo arah ka Simalanggang. Ha, inyo madok sinan, ha, jalan kamari. Siko namonyo itu tu. Cirangkak. Ah, samo jadi baso. Akhirnyo pertanyaan ambo ka apak-apak, ibu-ibu, baa mangko sirangkak tu bajalan ka rusuak? Ah, sababnyo. Jawablah, jan aniang tu, eh. Ah, sababnyo, Pak. Ambo salah mancuritonyo pado abih nari. Pangurus sabana iko siko. Ado ambo mangaji ko, Pak, sambilan kato sambutan, ndak ado kato untuak ambo lai. Iko sudah anak cucu ambo tadi mambaco Quran, lansuang diminta ustaz. Ya Allah, masuaklah pangurus ka dalam sarugo, ya Allah. Nyo kalau mangaji tu, yo mangaji tu. Wirid tu diutamakan. Kalau wali nagari tu minta kato sambutan, ndak lain dari pajak bumi, pajak bumi ni minta. Ini bapak-bapak ini. Ndak lain dari itu tu. Iya kan? Supaya pajak dibayar, tahun ini diputihkan. Nan katibo kanai dan, kanai. Malah baisuak, kalau ado istri nan tak tapakai 3 bulan, tu disita dek negara. Bapak-bapak. Kok iyo jadi tu, ah? Kacau, Pak. Jadi istri Pak jan sampai ndak Pak pakai, Pak. Di ambo ndak ado lai, ndak ado nan ka ambo rusuahan. Ibu bapak yang terhormat, kemudian yang saya hormati, ibu-ibu yang berperan di kampung ini mendidik anak kita, anak cucu kita, karena harapan bangsa anak cucu kita. Jadi suatu kali, sirangkak ko sudah batalua, kan alun ambo carito lai, yo. Lah manateh taluanyo ko. Nah, tu anaknyo ko lah mulai tagak-tagak tu. Batanyo apaknyo ko, "Yuang, yo. Sajak kalian lahia, lai ang paratian apak?" "Lai, Pak." "Ba, yo jalan apak ka muko, pi jalan, madok apak ka muko, pi jalan ka rusuak. Lai tau ang sababnyo ko?" "Ndak tau doh, kami kan baru lahia." "Iko dek kakek ang salah didik dulu. Kini ayah lah sakik-sakik lah, nak. Panyakik indak mambunuah, ubek indak mancegakkan. Tapi dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tindo. Malang kok ndak dapek kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, bapisah badan jo nyawo. Kok maningga apa, nak? Jan ang tiru jalan apa, ndak? Ka Mamadok ka sinan langkah di, kecek Apak Sirangkak ko. Jadi, Pak, kecek anaknyo ko. Lah mati Apak Sirangkak ko kini, lai ado nan barubah jalannyo. Jadi, hati-hatilah mandidik anak, Pak. Kalau awak mairiang, banyak lo anak mairiang jadi. Nah, jadi bagaimana mengajak anak untuk beragama ini? Kita harus memperlihatkan kita sebagai public figure di tengah rumah tangga kita. Kalau bapak-bapak ingin berwibawa, tidak mengizinkan anak merokok, awak tempo dulu. Iya kan? Awak berhenti merokok lu. Jan merokok dulu, yu ang, babulu iduang ang. Beko sasak angok ang. Ha. Sudah, iyo, Pak, ambo ndak ka merokok deh. Ha, tu diimbaunyo. Ambo bali rokok ka lapau untuak apa lah. Ni bapak. Itu ndak ka bawibawa perintah awak. Kata Nabi, kalau ingin berhasil, kalau anak dilarang, kita yang menghentikan dulu. Kalau dia disuruh, kita mengerjakan dulu. Ya. Ah, itu dia. Jadi nampak baginya bahwa kita sebagai orang yang memotivasi, memicu semangat anak untuk menjadi orang baik. Sabab anak ko banyak lo macamnyo, Pak. Iya kan? Ado anak pisang, ado anak piapi, ado anak batu lado. Anak ma nan rancak? Anak pisang. Baa ka rancak anak pisang? Ya. Lah jadi tunggua lapuak induaknyo, nyo paga dek anak. Ah, kemudian nan kaduo, anak baju tu rancak, singlet. Bialah inyo babaun dek paluah, asa induaknyo aman di lua. Iya kan? Tapi kalau anak batu lado, manggiliang induaknyo sajak ketek sampai mati. Ndak pandai bausaho, bagolek-golek di paruik induak tu. Ah, itulah anak batu lado. Kemudian nan tak elok, anak piapi. Iya kan? Anak piapi tu manggosoh balerang induaknyo se. Lah tapuntuang balerang tu, nyo gosoh jo taruih. Itulah anak piapi. Ibu-ibu dan bapak-bapak, dari mana kita perhatikan pendidikan anak itu? Ibu, bapak, kita baca dua orang nabi cara mendidik anak, ya. Pertama, Nabi Ibrahim. Yang kedua, Nabi Zakaria. Dari mana beliau pikirkan anak itu agar menjadi anak yang saleh? Itu sajak dari embrio. Embrio itu yang keluar dari biji. Biji itu ada yang tunggal dan ada yang belah dua. Jaguang ba bijinyo ko, Pak? Tunggal. Kalau kacang? Ah, tu balah duo. Kemudian setelah dimasukkan ke dalam tanah, kalau ari lai paujan, kalau kini ko, ah, nan ka ditanam masih mah, Pak. Tapi lah mulai ujan, walaupun alun labek, kita bersyukur. Lah banyak orang salat istisqa. Itu pilihan yang tepat. Iya kan? Salat istisqa. Kalau ada sapi dan segala macam, dibawa ke lapangan. Nah. Kaum muslimin dahulu kalau paneh ko ari dibaso, Pak, masiak rumpuik ka dimakan jawi jo kabau, batang pisang dicancang. Ya kan? Batang pisang nan lah batabang, lah baambiak buahnyo. Ha, tu lamak di jawi, lamak di kabau. Sabanta lah kanyang paruiknyo, sabab nyo baraia. Jadi, apak supayo capek kanyang, sasuok se makan tu aia satintiang lai. Jadi, bareh awak ndak capek abih tu. Ya kan? Kalau nasi dipabanyak, ndak tamuai aia lai. Bareh capek abih. Nyo bisa diatasi sadonyo. Kaum muslimin, mana yang sehat kita minum air banyak dengan nasi banyak? Wah, minum banyak tu nan sehat awak. Kalau nasi ko banyak zat gulonyo, iya kan? Cubolah makan nasi tu ndak bakuah, ndak balado, kunyah lumek-lumek. Manih ndak? Ha, labiah-labiah nasi dingin ko. Ya kan, tu banyak gulonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, tadi ambo makan, Bu, ambo kecek, salah ndak ado, yo. Banyak samba di ambo dari nasi. Sabab samba tu protein, ikan. Nah, nampak di ambo ikan, goreng ikan aluih-aluih tadi. Talua. Sudah tu dagiang. Ya kan? Tu ado nampak di ambo, baunnyo sajo leh di ambo. Ah, tu. Pongek nan lunak tu cubadaknyo. Ah, itu ambiak-ambiak tadi. Ya kan? Ah, tu anyang. Apak-apak ko nyo suruah jo ambo batambuah, ambo aniang se ndak ado nan ambo sauik, ijek je dah. Urang sadang makan lamak, tambuah, tambuah, tambuah je. Aniang se ambo. Ya kan? Tu nan kaduo, urang sadang makan tu jan disuruah jo batambuah. Baitu, ayam kalau lah di pintu kandangnyo, kalau dialau jo, masuak ka dalamnyo atau mangalabuang kalua. Ya kan? Indak babaso, Ustaz, tadi indak, Bu. Bajaso ibu mambuek samba. Baa mangko ndak babaso ge, Ustaz? Ndak malu, Ustaz? Ibu lah manyangajo, antah jam bara masak tadi leh. Kalau ambo babaso, ibu bapantun beko. Ah, pantun tu nan ambo takuikan. Pantunnyo urang siko lo tu. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, sasimpang jalan Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha, sabalun ibu mambaco itu, ambo tintiang se makan samba. Masuak sarugo lah ibu-ibu nan mambuek pongek tu, amin. Nan mambuek goreng ikan, nan mambuek goreng talua, babuih talua tu untuak lalu. Ah, tu bagoreng baliak. Sudah tu nan mambuek kalio dagiang, bakinco lo jo kantang, ya kan? Cuma ambo lupo mangaluan HP ka ambo foto je ambo tadi. Buliah ambo sabuik lo di anak ambo tibo di Padang. Ya Allah, semuanya dipersiapkan oleh ibu-ibu. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan tabantang. Sudah salat sunat, abih salat magrib, makan awak lai, Ustaz. Iya kan? Singkek sajo jawabnyo ka Pak Imam demo tadi. Dari Pitalah ka Batipuah, ari Gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ambo makan tu lah, ndak ado babaso-baso. Sekali lagi saya doakan ibu yang telah susah payah. Sabananyo nan ibu nanti ka makan tu ambonyo kan? Nan lain-lain ko tabawo-bawo sajo nyo. Ya kan? Ha. Kalau ndak ado pangajian, lai kadonyo dapek makan siko ko. Ah, syukurlah lai ado mangaji, dapek jo apak manumpang makan. Ya kan? Ha. Kan namonyo nasi awak saparuik di rumah tu kan. Amin ya rabbal. Jadi, apa kata Nabi Ibrahim? Ha. Nabi Ibrahim ini benar-benar sabananyo partamo kali baliau lah sadiah mah, Bu. A nan nyo sadiahan, Pak Ustaz, lah 75 tahun sudah nikah, alun nyo dapek anak. Iya kan? Kenapa sampai 75 tahun tu bana umur pernikahan beliau? Umur beliau panjang lo. Kalau ambo 50 se ndak dapek doh, Pak. 50 tahun. Ndak dapek. 42 tahun 3 bulan ambonyo. Ah, maningga ibu. Nabi Ibrahim lah 75 tahun. Jadi, umur Nabi Ibrahim ko labiah 300, Pak. 382, kata para ahli umur beliau. Nah, 75 tahun sudah nikah, alun nyo dapek anak. Tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim. Ya kan? Tu didakek e dek bininyo. Daim. Ba mangko tamanuang na Daim. Dima gajah manyubarang mangko karuah aia di muaro. Ya kan? Ba mangko karuah aia di muaro, karano gajah ko gadang. Ya kan? Tapi kalau itiak se baranang, ndak karuah aia di muaro. Kato Nabi Ibrahim, "Ambo sadang mandoa ka Allah jo ibo ati." A nan Daim doakan, supayo awak dapek anak juo sorang. Tamanuang lo bininyo, ko lah melek se matonyo siko, ah. Nyo dakek dek Nabi Ibrahim, iyo kan? "Dinda, baa kau manangih lo?" Batu itu jo beto jo sapu tangan. Acu itu awak laki bini tu. Lai tadanga dek ibu tu. Kalau nampak suami tu bamanuang-manuang, jan diariak. Ah, nan bamanuang, pailah ka parak, ka sawah, kan, nan bamanuang, nan ka dapek di rumah ko, jan. Dakek inyo dulu, tanyo elok-elok, ah, nan nyo manuang. Iyo kan? Ah, manangih lo Siti Sarah. Kalau jo ambo jo Daim, arokan ka baranak ndak mungkin. Sabab umua ambo lah lanjuik pulo. Ambo lah lamo kropos, eh, monopos. Tapi ambo caliak urang gaek sarupo Daim ko babini jo nan mudo, baranaknyo. Jadi, baa kato Nabi Ibrahim, "Ambo izinkan Daim babini ciek lai. Kalau malu Daim malamar, ambo tolong malamarkan." Ah, itu nan ka ibu tiru. Wah tu, Pak. Iyo tu. Tapi, Pak, jan galak se dulu. Lah 75 tahun sudah nikah. Ha. Iko 7 hari se baru lah baranak. Ado urang bapak ini. Ya kan? 75 tahun. Nyo tingkek dek Nabi Ibrahim. Menurut Adinda, sia nan pantas bini ambo? Ado anak angkek awak sari mah, si Hajar namonyo. Kini gadih inyo taat. Bialah ambo lamarkan untuak Daim. Lai ka namonyo jo ambo tu, ambo lah gaek. Kito cubo dulu sabalun pai, jan babaliak je. Ah, pailah Ibu Sarah ko ka Mesir. Ya kan? Ketuk pintu. "Assalamualaikum." Keluarlah gadis cantik yang bernama Hajar. Ya kan? "Masuk, Kak, masuk, Kak." Ya. Tibo di dalam, ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak lah sudah minum, makan-makan kue. Iya kan? Bukan jarami-jarami sajo babuah sikajuik jo ilalang, bukan kamari-kamari sajo gadang mukasuik nan digalang. Ah, tu, Kak. Saya, kalau Adinda mau, melamar Adinda untuk istri suami saya, bapak angkat Adinda, menjadi istri Nabi Ibrahim. Maka saya berharap ini diterima. Ya kan? Ah, Nabi Ibrahim lah bara umuanyo tu, Pak? Amuah Siti Hajar tu, amuah. Ah, jaweknyo, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak. Kini lah jatuah di tampuaknyo, kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuang. Itu kok jo bahaso Minang, nyo ndak bitu ngecek tu, Pak, jan apak bayang lah tu. Nyo urang Mesir mah. Ya kan? Kok jo bahaso Minang, kiro-kiro baitu. Jadi mau Adinda, alhamdulillah. Sebenarnya saya sudah lama bercita-cita ingin bersuamikan bapak angkat saya ini. Tapi ambo takuik kakak ka tasingguang. Kini kakak nan malamar ambo kamari. Terima kasih ya, Kak. Kakak mau berbagi cinta dengan saya. Nah, ini ibu-ibu yang terbaik. Apo mangko amuahnyo tu, Ustaz? Nabi Ibrahim lah gaek, nyo mudo. Atinyo kanai. Di kalau Pak Imam ko nanti, amuah anak gadih umua 17, jo nyo jan heran lo, Pak. Tando anak gadih tu kanai ati ka nyo. Iya kan? Tapi kapan kita seperti itu? Kalau sudah menikah 75 tahun, belum dapat, ambo yakin, Pak, umur pernikahan si awak, awak kini, Pak, ko ambo ndak mandahului Allah. Ka sampai 75 tahun tu, awak bergaul suami isteri, ndak ado, Pak. Kalau awak babini umur 25 atau 30, pernikahan awak lah umur 75 tahun, ah, kalau 105 umur awak tu. Ha, kalau ambo caliak kondisi apak nan datang ko, kan ndak ado nan ka lamo umua ko doh. Iyo kan? Mulai se ambo mangaji, duduak lah munjua. Ini, ibu dan bapak-bapak. Iyo kan? Tamasuak ambo lah 73, 2 bulan. Kalau jo Hijriah lah 75. Jo Masehi 73. Jadi, kalau sudah 75 tahun, atau ndak baa awak babini baliak. Tapi saya yakin, ya, ndak ado nan ka sampai umua parnikahan awak 75. Ambo 43 tahun, 2 bulan. Lah maningga ibu tu. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, menikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar. Akan beliau mengharapkan anak. Ya kan? Anak beliau minta ka anak setelah beliau beristri ini. Pertama, ketika masuk kamar pengantin, beliau akan bergaul dengan istrinya itu, dibaca doa. Setiap kita akan memulai pekerjaan, doa itu semuanya pangkalnya bismillah, Pak. Barangkek awak dari rumah, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Tibo awak di laman, awak ingin minta salamaik, "Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama wa huwas samiul alim." Naiak kito ka ateh kandaraan, "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur." Jalanlah. Oh, mandabiah ayam, mandabiah jawi awak kutiko ari korban. Bismillahi, Allahu Akbar. Mulonyo bismillah sadonyo, ujuangnyo nan babeda. Ha. Apak ibu kutiko korban kapatang ko lai hadir kutiko urang mandabiah? Lai. A nan ibu kecekan ka jawi tu sabalunnyo didabiah? Ndak ado. Ah, baisuak adoan lai. Ambo tunjuak lai ambo. Akan urang lah baco takbir tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Digosok kaniang jawi tu, didakek muncuang ka talingonyo. Alah babini ang. Tu tanyo ka jawi tu. Kalau alun, dahulu-dahulu lah, bisuak itu deh. Kalau pandai lah jawi tu mangecek, alun lah ni je. Umua den 5 tahun baru mah den ka babini lah. Aco apak bayangan, 5 tahun lah kanai dabiah. Ko lah bara ka gaek, alun jo dabiah urang. Ndak syukur awak jadi urang. Syukur. Kok jadi jawi lah jak sari ndak ado. Ah, kalau ado nan tak kanai dabiah, bapak-bapak, ibu-ibu, di Lawang Matu, di Kabupaten Agam, atau untuak pangilang tabu di urang. Walaupun lah ado tabu nan dikilang jo motor, tapi nan pakai jawi lain lah. Nah, iya kan? Baputa se jawi tu, Pak, 12 jam. Kok lai bebasnyo ndak baa doh, Pak. Matonyo batutuik jo tampuruang. Ado urang pernah batanyo, rupo nan punyo jawi ko urang narimo upah. Ah, nan punyo kabun, urang punyo tabu. Jadi, urang mangilang tabu ko baupahan, atau nan namonyo makan tabu jan jo urek-ureknyo. Ah, diagiah lah urang asil jo tabu awak tu, nyo sarayo urang mangilang, nyo upah. Anyo tanyo dek urang, "Baa mangko batutuik nan mato jawi ko, Pak?" "Supayo jan tampak di jawi ko urang punyo tabu magiah pitih ka awak." Ah, itulah nasib jadi jawi. Nan maelo kilangan awak, an dapek pitih. Alai tapikia dek Apak salamo ko tu, Apak jadi urang ko. Kok jadi jawi mamuta kilangan? Ya kan? Nah, itu karajonyo. Ado jo sampai kini urang mambajak masih jo jawi. Alun jo masin lai. Ambo tanyoan, "Baa mangko jo jawi jo mambajak, Pak? Masin kan lah lamo mah." "Ambo ndak takaja doh, Pak Ustaz. Padi ambo babaliak ka padi lamo baliak, namonyo padi kaciak taram." Taram di ma, kan? Ha, iya kan? Jadi tu umuanyo 6 bulan. Jadi ambo ndak takaja ka sawah doh. Kalau jawi ko dipasang, Ustaz, nyo pipis dalam sawah, buang aia. Ah, kemudian jawi ko, kalau nyo buang aia, bara nak ka gadang jawi, bara ka kuruih jawi, tu ikuanyo tagak aja. Iya kan? Ah, tu jawi buang aia. Lai taparatian apak salamo ko tu. Nyo alam takambang jadi. Alah dipasangnyo jawi ko malakik pagi. Dari pagi. Zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsuang jawi ko tagak, Pak, mandanga urang azan. "Baa ko tagak ang," kecek urang nan bajak ko. "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. Nan kecek jawi ko, tapi dalam atinyo se. Ya kan? "Ka salat waang," cek. "Aden di ma lo salat, aden jawi, ma waang kan urang kan. Urang wajib salat. Kalau waang salat, ambo baruntuang lo, ah, untuangnyo, ambo bisa makan rumpuik. Istirahat ambo. Waang sudah salat, bisa minum kopi. Alah sudah minum kopi, lah marokok sabatang, paruik den lah kanyang lo di rumpuik, mambajak lo awak baliak, malakik urang azan asar." Kalau tadanga dek Apak kecek ambo tu, tu. Ah, kiro-kiro panilaian Apak, nan dikecekan jawi ko salah atau bana? Ah, alhamdulillah, lai sehat Apak sadonyo. Kalau ado nan mangecekan jawi ko salah, tu ndak sehat urang. Nyo kanan awak salat ah. Iya kan? Itu ibu. Ah, itu kauntuangannyo jawi je. Iya kan? Tapi ah, kecek urang nan mamacik bajak di balakang ko, sawah saketek lai tingganyo, taruih salah. Tambahnyo aden ndak lo salat. Ah, lain samo sajo den nyo macik jawi. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ketika mempergauli istri, nyo bismillah jo mulainyo. Ya kan? Setelah ambo lakukan penelitian, Pak, secara diam-diam, banyak urang nan tak tahu doa akan bergaul dengan istri ko. Tapi walaupun indak tahu, asal lai takana Allah, baco bismillah lah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pergauli istri saya ini. Kalau jadi, ya Allah, jadikanlah anak ini menjadi anak, atau Allah jo mah. Tapi kalau nan spesialisnyo, kan ado. Bismillahi. Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani. Nah, itu nan khususnyo. Itu ambo lah 5 tahun ndak baco itu, karano bini ndak ado lai. Nah, ini ibu-ibu dan sabanta ko ambo mancetak sajo tu nyo. Ya kan? Lai tadanga dek Apak tu. Ha, itu nan ka dibaco kalau bagaul jo istri. Ha, ini bapak-bapak, ya kan? Ibu-ibu. Karena apa? Kita manusia itu punya adab. Ya kan? Beda dengan yang lain. Yang lain tu ndak usah ambo sabuikan. Bisa kuciang, bisa alai. Yang je di belakangnya. Bisa. Jadi, embrio yang akan tumbuh itu kita serahkan kepada Allah agar anak yang lahir itu menjadi anak sah. Baru Nabi Ibrahim mambaco doa nan kaduo sudah tu. "Rabbi habli minas salihin." Dapek ndak anak saleh tu di baliau? Ah, tandonyo saleh, Pak. Ka didabiahnyo amuah. Cubolah Apak uji anak kini, yuang, yo, ari rayo haji bisuak ko den bamimpi lo sarupo Ibrahim. Waang nan gak gapuak, nan gak gagah, waang ka didabiah kecek Allah, baa pandapek ang? Mungkin anak tu ndak ka berang ka Apak, cuma nyo baliak se, ya. Ayah ka lai gapuak jo. Ambo umua ambo mudo, panjang maso ambo lai. Kok ayah se didabiah baa nyo? Ayah lah ka mati je lai, cek. Apo kecek awak? Ya kan? Nabi Ismail tu mau saja dia. Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Karajokanlah nan disuruah Allah tu, ya ayah. Ambo ayah liek saba manarimo iko. Cuma ampek parmintaan ambo, yo, yah. Ah, tu. Rupo baju Nabi Ibrahim tu sarupo ambo ko dalam. Ko baju ko pagi tadi suo mah, Pak. Ambo lakek se lansuang. Lah lamo ndak suo baju ko. Iko nan mambuekan baju ko dulu kutiko anak Pak Zainal Bakar ka babini ka Napa ko. Ah, jadi ambo jadi niniak mamak rental. Ya kan? Karano liau ndak punyo niniak mamak. Ba mangko bisa Ustaz jadi niniak mamak rental, Pak Gubernur tu? Ambo mangaji kan model ko kini ko, Pak. Aliau pangurus musajik, baliau alun gubernur sari tu dah lai. Alun gubernur lai. Palo Biro tu. Jadi, setelah jadi gubernur, liau telepon ambo, ndak asisten juo kan inyo. "Iko Ustaz Ristawardi?" "Iyo." "Pak Zainal ko, Pak?" "Tantu jo di Datuak suaro ambo lai," cuma. "Datuak kalau mangaji kan pakai papatah Minang. Ambo, anak ambo ka babini ka Napa Payokumbuah. Tolong ambo jadi niniak mamak, Pak, Tuak." "Niniak mamak rental tu, Pak?" "Iyo, ambo rental," cek. Jadi, ado niniak mamak, nah, rental. Iya kan? Ah, jadi seluruh panitia babaju iko, babuek baju iko. Lah labiah 20 tahun lo, Pak, baju ko. Namonyo baju Taluak Balango. Nan banyak pakai ko urang Malayu, urang Malaysia. Urang Malaysia. Ah, takana tadi ambo pakai. Lai gagah nampak, Pak. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ah, itulah cara Nabi Ibrahim mendidik anak. Yang Ismail itu, Pak, luar biasanya, Pak. Dari keturunan Ismail itulah ndak ada nabi-nabi, Pak. Ndak ada nabi-nabi sudah Ismail tu, nan dari urang Arab. Ditakdirkan oleh Allah, nabi yang jadi rasul yang ke-25 dari keturunan Ismail ini. Itulah beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah cikal bakal bermusuhannya, dimusuhinya Islam oleh orang Yahudi. Karena orang Yahudi berkeinginan nabi yang terakhir itu dari Israel juo. Kiro dari Arab. A nan malahirkan nabi dari Israel tu baa? Iko pembalasan Allah kepada orang yang pemurah. Sia nan malamarkan bini Ibrahim nan kaduo tadi, Nabi, bini Ibrahim alaihissalam, sia malamarkan? Istrinyo nan tuo, kan bitu? Nah, dek inyo ndak ka mungkin baranak lai, lah menopause, kan bitu? A, dek inyo rela maizinkan suaminyo mode itu, di umua 200 tahun labiah, mudonyo baliak. Jadi, urang gaek ko bisa dimudoan dek Allah. Awak bisa ko, Ustaz? Bisa. Kalau apak lai masuak sarugo nanti. Di sarugo ndak ado urang gaek, Pak. Awak dimudoan sadonyo baliak. Bantuak bawajah 25. Ha. Kulik tagang baliak tu. Bulu mato itam, uban ndak, gigi palsu ndak ado. Nyo buek gigi asli dek Allah baliak. Jadi, apak nanti kalau kalua dari kubua sudah hari kiamat, ado gigi asli baliak. Ha, tu mungkin apak masuak sarugo tu. Tapi kalau ndak bagigi jo, Pak, barek kemungkinan masuak. Sebab di sorga itu muda. Ibu-ibu, bapak-bapak, beda tingginyo 10 senti. Iya kan? Ha, jadi kalau ibu-ibu, bapak-bapak tingginya 60 meter, kurang 10 senti. Ah, satinggi itu ibu-ibu. Jadi di akhirat tu ndak ado urang nan pendek-pendek, nan pendek itam-itam kini ko saba sajolah. Nanti asa masuak sarugo, putiah rancak tinggi. Itu. Jadi ndak ada orang tua di surga itu. Makanya bapak dan ibu, dibalaslah Siti Sarah ini kembali muda, dia main lagi, kemudian bergaul dengan suaminya, dapatlah anak Ishak. Ishak ko nyo pakambang dek Allah, babininyo, dapek anak kamba laki-laki baduo, Yakub. Nan ciek lai Yahuda. Ya kan? Ah, Yakub diangkek jadi rasul. Yahuda ko ndak, ah, bingiknyo, Pak. Iri atinyo ka kakak kambanyo tu. Supaya jangan terjadi perselisihan paham, karena iri hati adiknya ni ndak tanggung-tanggung, disuruahlah Nabi Yakub ko pindah malam. Ah, bajalan malam tu bahaso Ibraninyo Israel. Maka keturunan Nabi Yakub itu dinamakan bangsa. Ha, jadi keturunan nabi-nabinyo tu, Pak, nan kurang aja kini tu, si Netanyahu tu, inyiaknyo nabi tu. Itu, Bapak-bapak. Ya kan? Banyak sejak dulu tu. Ado namonyo Simon Peres. Nan tak ado urang Israel ko namonyo Datuak Batuah, ndak ado. Ya kan? Ah, kalau dikembalikan ke atas semua, orang Israel, orang Arab bertemulah sama kakeknya Nabi Ibrahim. Jadi kan ado lo urang berang ka Pak Prabowo kini, Israel itu pasti ada pula haknya. Kan itu kecek Pak Prabowo. Urang kecek-kecek saketek ko Pak nyo bantah. Memang ada haknya, karena dia sama-sama keturunan Nabi. Ndak bisa nyo dikecek ndak punyo nagari, Pak. Cuma nyo diazab dek Allah dulu, ndak jaleh nagarinyo tu, kumari lari sajo. Jerman banyak mambunuahnyo tu, Pak. Ya kan? Jadi, diacok mode itu tu, akhirnyo mentalnyo kuat, walaupun nyo nanti masuak narako sudah. Sababnyo kejam dari Firaun lah, Pak. Firaun nan nyo bunuah sia nyo? Anak laki-laki. Kalau Yahudi Israel kini ko, rumah sakik, urang padusi, bapaknyo, anaknyo, bayi, wanita dalam manganduang, nyo bunuah sajo. Itu kejamnya, tapi nanti dia akan kalah. Ya kan? Maka tirulah Nabi Ibrahim berumah tangga agar anak-anak kita menjadi anak saleh. Nan ambo mukasuik ko pasangan nan mudo-mudo lai ko, 50 tahun ka bawah. Ha, nah lah bantuak taruang bauak ko, antah lai ado jo bini antah bah. Yo, contohnyo se ambo ndak ado lai. Jadi nan mudo-mudo, kalau kita meniru nabi-nabi itu, ndak akan terjadi perceraian, wahai anak-anakku yang muda-muda. Karena apa? Bahasanya bahasa agama. Bahasa agama itu kalau dapat cobaan bagaimana? Sabar, tabah, tawakal. Kalau mendapatkan sesuatu yang baik, syukur. Yang dua itu menjadi pegangan hidup kita, ya kan? Di tempat kerja kita akan aman. Akan bisa kita bekerja sama dengan teman kita itu seperti dua tangan ini. Ya kan? Kalau hati di dalamnya ditata dengan baik. Di rumah tangga begitu juga. Nah, kalau terjadi perselisihan paham antara suami istri, tu biasa. Manga urang biaso, sadang ustaz se lai. Ibu cubolah tanyo jo ambo, ado ustaz batangka jo urang rumah, tanyolah. Tanyolah. Ako indak, bia ndak tanyo ambo jawab sajo lai. Bang ko lai, apaknyo lain, apak ambo lain lo. Amaknyo lain, amak ambo lo lain. Suku lain, sipaik lain, hobi lah lain. Nah, anyo hobinyo makan martabak Mesir. Ambo bao nonton filem Rhoma Irama dulu, kutiko mudo-mudo tu, ah. Anyo lalok tu dalam bioskop tu. Ah, sudah tu, dibawa makan martabak Mesir lah, itu sakeceknyo. Ini lah. Akan hobi beda tu. Iya kan? Sadangkan urang baradiak kakak, samandeh, sabapak, ado ndak bacakak? Ada. Lebih-lebih kalau ayahnya ndak berwasiat akan mati, ayahnya kaya. Bertengkarlah anak-anak tadi perkara warisan. Iya kan? Jadi, entah nan ma nan elok awak mati ko dalam keadaan miskin jo dalam keadaan kayo, Pak. Dia, Pak, kalau ado nan kayo nan datang kini ko, ah. Iya kan? Alah, lah samo umua awak, atau gaek, Pak, dari ambo. Bawasiat lah lai. Bawasiat. Arato awak tu. Bawasiat awak lai. Kalau lupo bawasiat beko, anak ko ndak nyo tampuah jalur Islam tu. Batangkanyo. Awak kanai nan lah mati tu. Iyo kan? Nah, ini. Iyo, kalau ado nan kayo. Kalau ambo ndak ado nan ka ambo warisan, Pak. Ciek ilimu sajo, ndak ado. Iyo kan? Pensiun ambo 2 juta sabulannyo, 2.142.000. Iyo kan? Nah, itu abih panjang tu mah. Iyo kan? Ini pambayia listrik, pambayia telepon. Nah, ini ibu-ibu dan bapak, abih. Tapi mujua jo tu, lah 17 tahun ndak karajo, nyo agiah jo urang pitih untuak sewa listrik. Syukur. Iya kan? Nah, syukur. Kalau ndak ado lah. Nah. Iya kan? Jadi, Bapak Ibu, kalau terjadi perselisihan, kalau agak kareh suaro suami, Ibu, Ibu aniang sadih. Lemo, Ibu. Kok ka manjawek jo, Ibu, jaweknyo bitu, ah. "Apak kau," kecek. Kan kasa suami sabitu ka awak. "Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak." Itu jawabnyo, jan apak ang lo kenyo. Ya kan? "Amak kau," je. "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampaian beko," je. "Pandia kau, ambo lai, uda lai kuliah, ambo ndak tamat SD doh. Ajalah ambo," je. Minta aja awak kenyo, kalau nyo awak nyo kecek pandia. "Gilo kau." "Yo malang nah uda dapek bini gilo tu, Pak." Alai. Inyo dikecek malang, dapek bini gilo. Sabananyo kan ndak patuik nyo sabuik tu. Kalau iyo gilo, nganyo nikah itu. Tu dek emosi satunyo. Urang samodel itu tu, Bu, beko nyo madok ka dindiang, nyo manangih, mah. "Ah, dah dikecek ka bini den tadi." Padahal ndak ado nan salah, ado nan salah, kopi kini ko nyo bali kopi nan paliang rancak, ya Allah, kopi Kerinci. Itu jo kincia diputa bitu, ya Allah. Allah mancaliak bana ka Kerinci tu. Kopi Kerinci sudah dirandang tu ditumbuak jo kincia, Pak. Ndak tangguang harumnyo tu. Ya kan? Ah, itu. Kadang-kadang urang pamberang tu mudah lo suruiknyo. Jadi jan dilawan. Apak baitu pulo, kalau ado suami mantiak bacilalek di bibia, dinyo sinan bilang, ah, ditarangan nan kini, nan bisuaknyo kaji. Iya kan? Lah dipahami ko, ah, nan 2 tahun nan lalu nyo ulang. Urang padusi ko ado itu, Pak, danga lah dapek kalau sudah assalamualaikum nyo nan musajik, nan neboh sudah assalamualaikum tu sia? Ndak ado laki-laki. Ndak ado doh, Pak. Induak-induak ko nan induak eboh tu ado. Itu baru. Itu. Pak. Oh, Pak. Ambo, awak samo laki-laki yo, Pak. Bini awak ko ka patuah bana, ndak ado ko doh, Pak. Jadi, Apak saba. Bab itu, Ustaz, nyo dari tulang rusuak bengkok, susah diluruihan. Ni. Cubolah Apak luruihan tulang rusuak, Pak, tu apo ndak patah lah. Tu nan kaduo, tandonyo tulang rusuak bengkok, isteri awak ko, Ustaz, ah, tandonyo. Apak agiahan pitih Apak sadonyo, ndak ado nan ka nyo baliakan tu. Nyo ituan sajo, ha. Jadi, Apak ambo pitaruhan, supayo jan kosong dompet awak, jan diagiahan sajo ka inyo sadonyo. Ado jo tingga dalam saku awak. Lai tadanga di wali nagari tu. Beko jo pambali-bali apo dah, kalau diagiahan sadonyo. Bu, ibu lai ingin masuak sarugo? Apo caronyo? "In nazara ilaiha syarrathu." Ah, tu kecek Nabi. Perempuan yang calon surga itu, Nabi mengatakan bukan dia salat, rajin bersedekah saja, rajin berinfak saja, nan santiang mamasak saja. Tidak. Siapa? "In nazara ilaiha syarrathu." Kalau dia memandang kepada suaminya, sejuk hati suaminya. Ya kan? Ah, itu wanita calon. Ah, untuk itu tu bagaimana caranya, Pak Ustaz? Kok ndak ambo ka laki-laki, Pak. Yo, dek acok baraja, kok ado ibu nan lupo ambo kanaan, lai amuah? Lai amuah? Ha. Ibu-ibu mudo mukasuik ambo ko. Ndak nan gaek doh. Satangah jam suami awak ka pulang karajo tu, awak mandi lai. Piliah baju nan barasiah, nan bagosok. Ya kan? Ah, sudah tu agiah katiak Rexona. Baa mangko galak? Ah, sudah badan tu dilulur jo hand body. Ya kan? Tu dipakai baju tu, jan dibaliakan. Kabanyakan induak-induak ko ambo caliak, Pak, kalau ka pai pesta, ka pai kalua bajalan-jalan, ah, itu dandannyo mencolok. Yang disuruh agama Islam, yang disuruh Rasulullah, istri itu berdandan baik-baik, magiah badan tu parfum kutiko ka lalok jo suami. Lai tadanga dek ibu tu? Jan dibaliakan. Kalau ibu pai kalua tu barumah-rumahan, laki-laki ko, Bu, ya kan? Samo jo kuciang mangawan. Nampak dinyo padusi nan harum tu, hanyo itu sajo. Pai ka surau, ndak paralu ibu-ibu pakai parfum. Pai ka masajik. Kami laki-laki disunahkan. Jadi, kapan parfum itu dipakai? Ketika kita akan tidur. Ah, lah pulang suami tadi, kopi lah tasadio di ateh meja. Dinyo kopi diagiah gulo saketek. Lah tibonyo, awak senyum. "Da, lai aman sudah karajo tadi?" "Lai." "Tu kopi lah ado tu, Da. Uda ka minum kopi dulu, atau ambo paralu di Uda dulu?" Ah, tawarkan diri awak. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo tu? Jan bantuak harimau damam se ka suami tu. Kok indak, ambo indak lah mancaliak harimau damam. Cuma istilah tu ambo pinjam. Dimanihan muluik ka inyo. Kalau sudah kalian sudah Isya, Da, lalok awak lai, Da. Awak maunjua dulu. Iya kan? Atau manyanangkan hati suami. Kalau ambo baco nan agak ekstrim dari tu, lain apa? Ambo kecek lo, ambo suami kalian nan mudo-mudo tu, andak bara nah bedanyo jo baruak Piaman tu nah. Ambo bagai. Baruak Piaman tu untuak a urang? Ado karambia nan tinggi dinyo. Karambia mudo nyo turunan juo. Iyo, kalau disuruah. Padahal karambia mudo tu tagok tampuaknyo tu mah. Tagok tu. Kalau urang maambiak tu mudo tu, paknyo bao ladiang ketek, ladiang paruik pawai tu. Tak bisa diputa tu. Ado baruaknyo puta tu. Ba mangko co itu baruak tu, Ustaz? Inyo dimanjoan dek urang nan punyo baruak tu. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua. Ha, tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Ha, minyak PU tu kan harum baun sarai mah, lah itu sakecek baruak tu. Nyo uruik. Hok je. Ha, nyo lari ka ateh karambia tu, nyo puta sakali. Ah, suami ibu ndak bara nah beda je tu dah. Ya kan? Kalau makannyo cukuik, ibu ndak pernah manulak kalau nyo ajak. Nan paliang rancak sakali, ya kan? Istri itu mengajak suaminya tidur. Banyak juga kejadian, saya dengan Pak Basir ini dulu kerja di PT Semen. Saya menyelesaikan kasus-kasus suami istri nan bacakak. Beliau di Humas, karajonyo sajak dulu maambiak muko sajo. Tak ado karajo lain dari itu, maambiak muko urang tu. Iya kan? Ah, dari sekian banyak kasus tu, banyak lo padusi ko nan manulak tu. Suaminyo ingin bergaul jo nyo malam tu. Panek mak, litak mak, nyo iton tangan. Nah. Itu disumpahi dek malaikat malakik subuah. Kalau ado kalian model itu, ubahlah parangai lai. Ambo nan takuik bisuak nyo lari sajo lai, lah kawinnyo jo pacar lamonyo. Iya kan? Awak lah tingga sajo bitu lah. Kalau laki ndak mungkin, anak ampek, sia amuah urang baanak tiri ampek. Ya kan? Jadi, kalau suami itu berkeinginan, jangan pernah ditolak. Akan diutamakan masuk surga istri yang menyenangkan hati suami. Kalau ado nan istri saperti tu, awak jan mandandam lo, Pak. Jan biko Pak iyo lo ambo tadi, jan Pak pai lo pagi tu. Bawonyo ka pasa balian ameh. Istri nan manulak tu. Iya kan? Ah, balian ameh. Iya kan? Sudah balian ameh, bawa makan. Ah, tu pulang ko tibo di rumah, mancaliak sumua ka lakang lah. Ado sumua kan, sumua bakali. Alah tibo di lakang tu, di lakang, ditulaknyo ka dalam sumua tu. Jo galang-galangnyo tadi. Nyo pasti eboh dalam sumua tu. Ebohnyo. Ado dicaritoan dek Ustaz Das'ad Latif, nan dari Makassar tu, ah. Baitu ditulak an padusi judes ko dek lakinyo ka dalam sumua, eboh di dalam. Alun sampai 10 minik lai, kalua urang gadang itam. Giginyo sagadang-gadang kapak. Ya kan, nyo marauang kalua. Suami tadi masih duduak di ateh sumua tu. "Engkau siapa?" kecek suaminyo. "Saya jin yang telah 1000 tahun dalam sumur ini. Tapi mandanga padusi baciloteh nyinyia ko, ndak lanteh ngan ambo, ambo lari se kalua. Sadang jin se ndak lanteh ngan. Apo lai suami ibu." Jadi lemah lembutlah kepada, itu kan ibu-ibu se nan ambo kecek tu, Pak. Kini giliran apak lah. Kalau kita memberikan belanja kepada istri kita, apakah dia minta utang itu? Tidak, dia mohon nafkah. Sadangkan nikah saja, Pak. Ah, kecek ayah istri awak tu ka awak dulu, "Hai Ristawardi, ambo nak manikahan indak ayah bini ambo tu, nyo mamak ambo, Pak. Tapi lah maningga. Jadi, ado adiak baliau, sabapak jo baliau. Itu nan manikahan." Ya kan? "Ai Ristawardi, yo Pak Tek. Ambo nikahkan engkau dengan anak Saripudin, dengan Rukmini binti Saripudin, kakak saya, dengan maharnya 500 rupiah." 500 rupiah dulunyo, Pak, tahun 78 tu. Iya kan? Murah sajo minta di urang rumah. Ya kan? Ah, kalau ndak dibayia tu, Pak, ndak buliah nyo dipergauli lah. Tapi 500 rupiah tahun 78 tu, ado parfum untuak baju ko, kuniang kotaknyo, satinggi kotak Aqua ko nyo tingginyo. Tapi ketek dari ko kuniang. A namonyo ko? Topas. A namonyo? Topas. Disemprotkan di koto kociak ko, babaun ka mahek, baitu harum. Ah, jadi Topas tu 500 ribu balinyo nyo. Jadi kutiko dipakai, dah, agiah baju uda iko aja. Ah, ko mahar nan uda agiah sari. Jadi perempuan yang baik itu, mahar itu ndak nyo makan sorang, nyo pakai baduo jo suami baliak. Karena suami istri itu si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Suami harum dek minyak harum Topas tadi, istri harum. Bertambah kental kasih sayang kita. Ya kan? Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, jadi kalau istri awak minta nafkah, Pak, malah kalau apak pasang lo niat, "Saya membayarkan kewajiban ini, ya Allah. Tapi, ya Allah, berilah saya tambahan pahala." Apa? "Terimalah apa yang saya berikan kepada istri saya ini, tambah dengan amalan sadakah." Berganda, Pak, dapek pahalo. Nah. Ya kan? Tapi kalau itu, Pak, urang rumah minta pitih. Apa cik salah dompet ko dek kawan? Tiok sabanta nah minta pitih mah, cik. Ah, kiro-kiro itu suami ibu lai sanang ati ibu manarimo. Iya kan? Ndak sanang ati. Ha, itu. Ndak sanang ati. Itu namonyo marabok, doso dapek, iya kan? Awak ndak basaso magiah. Di ma lukonyo? Bukan di luar. Kalau luko di lua kanai pisau, duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di dalam sarik ubeknyo, Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tigo rai. Lah 7 tahun takana jadinyo Pak marabo tu lai. Jadi padusi ko jan dibantak-bantak. Nah, itulah ambo bela lah ibu tu, ah. Iya kan? Nah. Kemudian baduo-duo lah mandidik anak dengan aman. Jangan sendiri-sendiri, payah awak dinyo. Ya kan? Ambo kabatulan bapak-bapak, anak mamak ambo tu ndak karajo. Jadi fullnyo mandidik. Kalau padusi karajo kini ko, Pak, pitih dapek dinyo, doso dapek lo. Bangko dosonyo, Ustaz? Induaknyo nyo suruah mangasuah anak, pai lo induaknyo ko ka sumbayang bajamaah. Jadi kalian nan baranak panjang tu, tapi karajo, titipkan di TPA anak tu. Mangasuah awak lah payah urang gaek tu sajak dari kanduangan, ndak pandai bajalannyo dulu tu, itu je. Ha. Tu malahian anak payah, manggadangan, manyakolahan. Lah karajo awak, dapek karajo, ya kan? Urang gaek lo disuruah mangasuah anak baliak. Itu badoso. Ya kan? Jan main-main. Cari untuk mangasuah anak tu urang lain. Ustaz, kami ndak ado dipabudak dek anak doh, tapi kami se rela model tu, karano kami lai ndak ado karajo lo, ah, ndak baa doh. Jadi ibadah dek ibu. Nyo kan ado nan nyo parentah, den pai karajo ko, beko dinas ka Jakarta, jan mangangkang se amak yo. Abih sagalonyo anak den ko, ah. Sadorom jadi minyak tanah, aia mato nan satitiak dari urang gaek nan baibo ati dibantak-bantak dek anaknyo. Satu drom menjadi minyak bahan bakar untuk menambah garangnyo api narako. Iya kan? Kalau induak awak dulu kejam ka awak, Pak, lai sampai sarupo iko ka awak kini. Jolong se awak lahia nyo masuak ka karuang goni tu, nyo anyuik ka batang agam. Iya kan? Ah, kan ado juo urang sabagian macam tu kini. Lai kan, anak dapek lua nikah, masuak ka dalam karton, ngalai nyo anyuik kan. Tapi itu kandak Allah, Pak, lah dianyuikan tu. Adonyo ndak matinyo. Ado surang di tapian, nyo garai ado urang karton tu. Akhirnyo anak di dalam. Urang ko lah 15 tahun nikah ndak dapek anak. Nyo agiah anak ko namonyo. Ya kan, nyo laporan dulu. Ndak ado urang punyo anak ko doh. Laporan ka polisi. Ah, buliah ndak kami adopsi, Pak? Ah, dengan surek-surek, nyo adopsi anak ko. Nyo agiah namonyo Ikoyo Arasaki, bantuak namo Japang tadanga dah, Pak. Sabananyo baso Minang, Ikoyo Rasaki. Dapek se anak dalam karton. Atau dek kekejaman ibunya, mungkin anak ini dapat di luar nikah, malu. Nah. Jadi, untuk itu, ibu-ibu, anak kito nan lah gadih, kito harus disiplin. Jan sembarang lapeh se anak ko ka pai jo laki-laki. Laki-laki ko kalau nyo kanai ati, Bu, ado se akanyo mambalek-i. Nyo barani ka rumah. Ambo bao Seti kalua, anta yo, Yah. Tabanta bana nyo, ndak buliah tu. Kami kalau batunangan, iyo batunangan tu alun nikah lai. Alun halal kalian pai baduo. Ndak izinkanlah, Yah. Pokoknyo ndak bisa aja. Ado juo ka laki-laki, Yah. Sabanta bana nyo, Yah. Beko ambo balian Ayah mi ayam. Ah, baolah. Mandanga mi ayam ko, apo lapian si anak? Kironyo bao karau ni lah. Kano ka, namo dari sialang malantak basi, galang-galangang lah. Muaro Peti. Ya kan? Ha. Taruih ka galugua dek acok kalua malam tu. Ah, masuak angin. Tapaso dinikahan. Anyo alun cukuik apo lai. Nikah. 3 bulan sudah nikah, alah lahia sanak padusi. Nyo agiah namo Siska, siap sebelum kawin. Nah, ini ibu-ibu. Ya kan? Jadi, jangan berikan kelonggaran. Awak suami istri harus saide. A kecek anak ka awak, "Ma, iyo, awak ka pai bakemah, Ma." "Kama?" "Ka Arau." "Jo sia?" "Jo Dajon." Dajon ko laki-laki atau padusi? Jo kawan awak. Agar kalian ketahui, wahai cucu-cucuku nan gadih-gadih, laki-laki tu ndak kawan doh, nak, lawan. Kalau kecek kalian kawan tu LGBT. Kalian ndak sejenis doh ciek padusi, berarti itu lawan. Ha. Iya kan? Lawan, bukan kawan. Ah, bao minyak angin kayo, ari dingin. Itu kecek induaknyo tu. Buliah berkembang lo kau. Pailah. Apa inyo ka ayahnyo? "Pa, lah diizinan dek ama ya, awak ka pai bakemah." Apanyo ko ketuakan. Imam lo di musajik, jalan nak. Ka diagiah kupiah kulik kampia, ya. Kupiah tu wiludu, nak, dak kulik kampia tu. Kalau kalian pergi dari kampus, itu ada dosen pembimbing. Kalau yang pergi itu anak SMA, ada guru pendidik. Kalau kalian bujang-bujang jo gadih, se pai bakemah, ayah tidak izin. Kan kecek amaknyo tadi, rupo amak ko bagak dari lakinyo. Padia se lah dah, udak ndak marasai mudo mah, cek. Ha, itu, ha, tapaso ayahnyo bitu se lah. Urang takuik di bini tu kecek urang Suliki, Pak. Atu sumando masuak lukah. Urang Suliki ko kecek mah. Sumando nan tahu ambo ampeknyo, Pak. Aja nan ditambah urang Suliki ko jadi limonyo. Ya. Ha. Kalau ado apak-apak babini, atu ndak ado mancik caliak urang tuo jo dunsanak lai. Atu nan urang sumando masuak lukah tu. Ndak bisa kalua bitu kecek lidi tu. Ba ka kalua. Iya kan? Nah, jadi, para jamaah yang terhormat, awak indak buliah takuik di, nan aratinyo bana mukasuik ambo, kalau malarang awak sesuatu memang itu buruk, samo-samo malarang awak suami istri, jan ciek malarang, ciek manyuruah. Iya kan? Ah, begitu. Jadi kita harus seia sekata mendidik anak itu. Karena zaman sekarang ini, bapak-bapak dan ibu-ibu, yang akan memicu segala perbuatan salah itu banyak. Ada di internet, ada di HP, ada di mana saja. Dan kita ndak bisa mengawasi itu secara sangat disiplin sekali. Ya kan? Nah, indak dibaliannyo HP, Pak, nyo ungguak-ungguak pitih balanjonyo, nyo bali sorang. Ya kan? Bali sorang. Apa saja ada di dalam itu. Malah kalau ado apak kamatian bini, pi apak mudo baru. Ndak kunjuang dapek doh. Jo HP se apak cari, banyak jando rancak menawarkan diri. Ambo dek lah gaek, kan kau ndak muah apak. Ya kan? Banyak. Saya janda beranak satu, Bang. Walaupun abang umur 50, saya mau. Uang saya lebih dari 2 miliar. Abang ndak akan mencari, yang perlu setia. WA saya sebelah kiri. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Caliaklah di HP, Pak. Tapi ambo sekadar mancaliak itu sajo, ndak ado nan ambo buang itu. Ado. Ado. Ambo share se ka urang lain, ndak ado. Tapi yang seperti itu banyak, ndak elok di itu, HP tu, Pak. Lah dituka jo manhaj Jafsalan itu masuak jo nyo, Pak. Iya kan? Masuak jo. Itu. Jadi kita hanya berimankah kita atau tidak? Itu saja. Kalau beriman, yang baik-baiklah yang akan kita pakai. Jadi bisa HP ini memperbaiki akhlak dan bisa meruntuh akhlak. Ah, itulah bapak-bapak tausiah kito. Kito ndak tahu, Pak, kapan kito ka maningga. Ustadz Yahya Waloni, Ustadz Marnis Marhum, urang Kamang. Yahya Waloni, urang Makassar. Kedua-duanya meninggal sedang berkhutbah. Marnis Bahrum itu, Pak, sedang khutbah yang kedua hari raya haji, hari raya Fitri. Khutbah yang kedua akan diakhiri dengan doa. Jatuh beliau. Padahal ibu-ibu, bapak-bapak lah manyiapkan lamang durian untuk dimakan sudah salat. Tapi ndak ado rezekinyo. Ketika membaca "Rabbana atina fid dunya hasanah", nyo tumbang. Disambuik urang di bawah. Diperiksa oleh dokter, ndak ada lagi. Jadi, kalau ajal sampai, Pak, manga sadang bakoa, itu nan ka Apak ambiak perbandingan. Sadang bakutubah, se ndak nyo tunggu dek Allah doh, kalau ajal sampai. Kalau Allah amuah tu, nantinyo sudah kutubah lo, tu lah makan lamang jo duriannyo. Iya kan? Kok mati, mati lah, lai. Kalau sadang kanyang tu. Sarupo Apak kini ko, nan lah tasato makan tadi, ndak ba mati tu. Karano paruik lah ka. Iya kan? Ustadz Yahya Waloni khutbah Jumat. Umur beliau baru 54. Iya kan? Kecek urang awak, upiah pinang jatuah nan tuo, tibo ajal manusia, ndak, Pak. Kalau upiah pinang jo upiah sampia, jo mangga karambia, yo nan tuo tu nan kupaknyo. Tapi tibo di awak, ndak. Makanya yang muda-muda jangan bangga, "Saya masih muda, saya latihan fitness, olahraga saya jiu-jitsu." Iya kan? Ada bintang film yang mati-matian latihan, Pak. Badannyo bantuak kawek. Bisa 2 jam push up ciek jari. Tangan nan kida ko nyo ituang ka ateh, Pak. Ciek jari ko nyo push up. Itu 2 jam, Pak. Bara latihan. Namonyo Bruce Lee. Urang Cino. Bara umuanyo nyo? 32 nyo, Pak. Sadang latihan tu nyo karate dek malaikat. Mati, Pak. Mati. Jadi, Allah tu ndak mau tahu. Latihan olahraga berat kita, basagi-sagi badan awak, berotot besar. Kalau ajal sampai, mati. Ado urang kalua masuak rumah sakik, iya kan? Lah komplikasi kecek dokter. Ko lah abih ambo, Pak, cek. Iya kan? Batuka pandapeknyo jo ulama. Kecek ulama, ubek ndak mancegahan, dokter ndak ado nan santiang. Berkomunikasilah dengan Allah lagi. Apakah kamu dalam berobat ini ada berkomunikasi dengan Allah? Yo, indak. Malah ambo baburuk sangko ka dokter. Kalau bara ambo barubek, ambo tipu se, nyo tipu se ambo di dokter ko. Ndak ado ubek ciek juo nan sehat ambo makan. Memang Al-Quran mengatakan yang menyehatkan itu bukan obat. "Wa idza maridtu fahuwa yas-," diingekan ulama tu, Pak, dapek hidayah. Nyo ndak pai barubek doh. Nan nyo minum aia naneh baparuik, aia tamulawak, buah simawang. Iya kan? Diagiah sakaniro atau gula aren kecek urang kini. Agiah talua ayam. Ha, tu nyo mandoa sataruih. "Wa iza maridtu fahuwa yasfin." Rajin salat tahajud, salat taubat. Ah, ringan badannyo. Bapareso nyo ka dokter itu baliak. "Kama Apak barubek, Pak?" "Lah mati urek kanker Apak ko sadonyo," cek. Ha. Ndak ado barubek sacaro medis lah nyo, Pak. Nyo minta tolong se ka Allah, nyo minum ubek tawa-tawa. Dokter mamponis inyo mati. Alah samparono sehatnyo, Pak. Umuanyo mudo baru 56. Ah, bininyo mati. Apo bininyo baliak? Ha. Kecek dokter mati. Kironyo nyo babini. Ado ndak apak nan dokter? Kok nan lah pensiun, kan? Ibu ado? Kalau manuruik ambo, dokter ko indak lo samparono ilimunyo, Pak. Ambo tiok pai barubek ka dokter ko, "Ah, sakik, Buya." Andaknyo nyo kan tahu se dokter ko lai. Nyo ubek se awak lai. Nyo resek se tu, ah, tu nyo ubek. Ko nyo tanyo lo, "Ah, sakik, Buya." Abih ko ujuang-ujuangnyo banyak minum aia putiah jo bia je. Sadang urang musajik, sa tahu tu, aia putiah ko paralu dek ustaz mangaji. Ya kan? Ah, supayo batambah lo gizinyo, agiah lo teh talua. Bu, ado ndak ambo mintak teh talua ko tadi? Ndak ado kan? Ah, nan manyuruah mambuek teh talua ko ayam. Kalau lah sudah ayam batalua, Pak, coba simak nah bunyi ayam tu sudah batalua. Sudahnyo batalua tu, ah, "Ustaz, ustaz, ustaz." Tu batalua lah nyo bisuak jaleh. "Ustaz, ustaz, ustaz." Ah, keceknyo tu, ko talua den lah kalua, buekan ustaz tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah se. Rupo pangurus masjid Nahdlatul Mukminin sangat arif nah itu. Baitu, inyo luak 50. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Ah, tando saba jo rela bausaho, nan mambuek sate urang Bukiktinggi, namo dapek dek urang Nangguang-Nangguang. Ndak ado ciek juo urang Nangguang-Nangguang manggaleh sate Nangguang-Nangguang tu. Iya kan? Ha, ini Bapak, itu hebatnyo 50 kota. Iya kan? Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Keceknyo lamah lambuik tu. Bolah lah kambiang layuang ka riba kakak mudiak. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak yang datang malam kini diberi sehat oleh Allah. Nan saumua jo anak ambo, se ambo doakan kalian bahagia jo suami. Nan laki-laki bahagia jo isteri. Bahagianyo, Ustaz. Datuak Parpatiah dulu mandoakan kamanakannyo sudah nikah. Mudah-mudahan pernikahan kalian bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo itu jo nanti suami isteri kalian. Nah. Bu, ibu ingin dapek salendang sarupo ambo ko? Sal. Ha. Lah banyak urang 50 kota dapek ko. Pak, nyo pai ka kantua Bonita Umrah, ingin bagabuang pai umrah, barangkat bareng dengan Buya Ristawardi. Dahulu Buya Ristawardi ko Ustaz Kandang, kini lah barubah jadi Ustaz Kondang. Tu. Indak kalau bahaso Pakumbuah itu yo nyo tu nyo ndak. Ha. Koto kocik, ya kan? Kalau makan, bang, ko ndak tuka jo o. Mokan, bang. Jadi, nan makan tetap. Ini ada beliau yang di kantor Bonita Payakumbuh tu, kantuanyo di Koto Nampek, ya kan? Yang bulan Agus ini ada paket promo. Jolongnyo mambayia awak 34 juta. Karena ada seat yang berlebih, maka diturunkan menjadi 26 juta, 8 juta. Nah, kalau ada ibu-ibu ingin, ya kan, itu beliau membagikan brosurnya di sana, ndak salah, ado foto ayah, ya kan? Nah. Jadi, saya sudah mempersamai Bonita ini berangkat sebanyak tiga kali. Dua kali bulan Desember 2023, 2024, satu kali kemarin bulan April, itu sampai tur ke Turki. Jadi, Bonita ini, Pak, bulan Juli, tadi saya ngantar pula ke bandara, bulan Juli itu lima kali kloter, Pak. Ini banyak jemaah bergabung dengan Bonita ini. Lima kali terbang. Nah, Agus telah dimulai pula tadi. Nah, tanggal 11 ada lagi. Entah berapa kloter pula menjelang tanggal 31. Segeralah Bapak Ibu mendaftar, kantornya dekat rumah makan Sederhana di Koto Nampek. Nah, Payokumbuah, Koto Nan Ampek, basimpang jalan ka Limbanang, jalo lusuah ikan dak dapek, badan lah dingin dek baranang. Ah, kito serakan jalo di Bonita ko. Ha. Mudah-mudahan banyak ikan dah. Untuak apo umrah tu, Ustaz? Untuak mampapanjang umua. Kalau alun apak-apak nan alun pai ka Makkah, itu umua pendek baru tu. Tapi kalau lah ka Makkah sakali, tu lah banyak tambah panjang umuanyo. Di ma lataknyo, Ustaz? Salat apak di Masjidil Haram sakali, tu samo jo 100.000 kali salat di masajik awak ko. 100.000 kali awak salat siko pabilo ka sudah? Bara ari, bara taun tu? Ndak bara ari tu doh. Ya kan? Ah, sakali se awak salat sinan, kato Nabi, tu hadis Nabi, samo jo 100.000 kali siko. Pai awak ka Madinah ziarah. Salat awak sakali sinan, samo jo 1.000 sakali. Tapi jan mancilok tarompa di masajik. Nah, itunyo urang ko banyak jo, Pak, nan mancilok tarompa ko. Ya kan? Ha, jan. Angek-angek kaki tu ko. Jadi, saya doakan jamaah ini dapat rezeki bergabung dengan Bonita Umrah, berangkat sama dengan Ustadz Ristawardi. Mudah-mudahan ndak mati nyo. Kok ka mati jo nanti, lah tibo takdir sajo lah. Bu, bisa ambo minta tolong ciek? Lai? Aniang sajo ibu mah. Indak mancari bini doh. Mandoakan ambo sehat. Lai amuah? Tarimo kasih ambo ucapkan. Bab itu, ado wirid ka diundang dek urang Minang ka Japang. Wirid dari jauah lah kami, Pak. Zoom namonyo. Awak di kambangan laptop tu, ah, urang mancaliak di HP masiang-masiang di Japang lah. Hanyo tayangan lo, ah, pancarian urang sinan. Urang awak nan sinan, urang marantau tu. Jadi samo jo awak siko, Pak. Nan manggaleh sate adonyo, tapi besar-besaran. Iya kan? 750 urang, urang Japang. Eh, urang Indonesia di Japang. Eh, urang Minang, ndak urang Indonesia doh. Urang Minang di Japang 750 urang. Jadi, wirid Zoom alah, ndak lamo mungkin doh, Pak Ustaz, kami datang ana Ustaz kamari. Kami kumpuan dulu yo, untuk pambali tiket. Ah, ambo kini lah mulai baraja bahaso Japang, Pak. Awak kan jo urang awak wirid sinan iyo. Untuk di imigrasi. Kalau dipakai bahaso urang tu kan sanang lah atinyo. Nyo tanyo kan, "Apak urang ma?" ceknyo ka ambo tu. "Watashi wa Indonesian desu. Hai," cek. Itu bahaso Japang, Pak. Ah, tu beko nyo tanyo namo awak jo bahaso Inggris. Iya kan? Bahaso internasional kan bahaso Inggris. Ah, dijawek jo bahaso Japang dulu, tu jo bahaso Inggris sakarek. Iya kan? "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu masta. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Ya kan? Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek, ah. Ah, itu sanang ati Japang. Doa ambo Pak Bu sehat yo. Ambo doa lo Pak Ibu sehat. Insya Allah tanggal 9 batambuah awak mangaji. Di ma di Pak Li? Ah, di Talago, insya Allah. Datanglah basamo-samo ka sinan. Kok lai iduik ambo, 9 bisuak. Kini hari tanggal 6. Bisuak tanggal 7 kami ka Malalo. Tanggal 8 jo Pak Wali Kota di Padang. Tanggal 9 di Talago. Kalau ambo lai iduik. Karano kami lah gaek ko, ndak jaleh surang nan mudo mati se tibo-tibo. Ado suami ibu sagaek ambo, 73 tahun. Lai. Ah, kalau mati suami ibu tu, beko, jan ditangihi, doaan se. Urang lah patuik mati jo tu. Lah 73 tahun. Ditangihi nan ndak iduik jo doh. Labiah baiak kito mandoa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ah. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau diagiah maaf ambo tu, ah. Nah, apak-apak, ibu-ibu ndak ado salah. Nan lalok-lalok ayam mandanga kaji ko lah ambo maafkan. Ya kan? Sabananyo syukur awak. Banyak nan basobok tadi, "Ndeh, Pak Ustaz, tarimo kasih yo. Nan biaso kami maliek se di YouTube. Ha. Kini lah tibo Ustaz di kampuang kami. Tarimo kasih yo, Ustaz," nan kecek baliau. Ya kan? Ha, jadi ustaz ko datang, tu awak lalok sambia basanda. Tapi bataratik awak namonyo. Ya kan? Tapi lah ambo maafkan. Ambo maafkan. Ndak ado salah. Bapantun ambo ciek di. Kama rancak jalan ka Taluak, dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.